Республикӑра пӗрремӗш хут «Лучшее на селе» конкурс иртет. Ӑна ял хуҫалӑх, вӗренӳ министерствисем, аграри университечӗ тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Халӗ тӳресем ача садне ҫӳрекенсенчен, шкулта вӗренекенсенчен йышӑннӑ пултарулӑх ӗҫӗсене хаклаҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвне пурӗ 7000 ытла ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурса икҫӗралла яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Вӑл шутра юрӑ-ташӑ номерӗсем, илемлӗ сӑвӑ-калав вуланисем тата ӳкерчӗксем. Вӗсенче ачасем тӑван тӑрӑха юратнине, чӗлхене, йӑла-йӗркене хисепленине кӑтартаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли ҫакна ял пурнӑҫӗ урлӑ сӑнлаҫҫӗ. Ҫак конкурса хутшӑннӑ ачасен ӗҫӗсене пӑхса тухрӑм та, ман шухӑшпа, вӗсем пурте ҫӗр ӗҫченӗсем, пулас фермерсем. Вӗсен ӳкерчӗкӗсем ҫутӑ, питӗ илемлӗ тӗссемпе усӑ курнӑ. Вӗсен хуҫалӑх картисем те хӑмла ҫырли тӗслӗ. Тӗрлӗ тӗссем хитре йӑлтӑртатса тӑраҫҫӗ. Апла вӗсен пурнӑҫӗ те лайӑх, вӗсем телейлӗ тесе шутлатӑп. Районсене час-часах хамӑр ӗҫпе командировкӑна тухса ҫӳретпӗр те, чӑннипех те пирӗн ял ҫыннисем хитре пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, лайӑх пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ӗҫчен пулнине пӗлтерет ку. Ҫак ачасен ӗҫӗсенче те курӑнать. Питӗ ӗҫчен пулни, ашшӗ-амӑшне пулӑшни. Вӗсен кашниех килӗнче ӗне пур, выльӑх-чӗрлӗх апла тытаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех конкурса хутшӑнакансем социаллӑ сетьре пӗчӗк хайлавсем вырнаҫтарнӑ. Унта ачасем ял пуласлӑхне мӗнле курнине, мӗншӗн ялта юлмаллине ҫырса кӑтартнӑ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗ тӑватӑ тапхӑрпа иртнӗ. Малтанах ҫӗнтерӳҫӗсене вӗренӳ учрежденийӗсенче палӑртнӑ. Унтан муниципалитет республика шайӗнче. Халӗ тӳресем финала тухнисене хак параҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫ пултаруллӑ та хӑйне евӗрлӗ. Никама та уйӑрас килмест, теҫҫӗ вӗсем. Эп пулсассӑн пурне те пӗрремӗш вырӑн памалла. Вӗсем те вӗсем ҫине пӑхса тӑранмалла мар. Питӗ илемлӗ, питӗ хитре. Ҫав ачасем чӑваш юрри ташшине, чӑваш юрри ташши ташлаҫҫӗ вӗт. Ачаранах тӗлӗнсе каймалла. Эп халь чунтан пӑхса ларап, хам ачалӑха кӗрсе ӳкрӗм. Чӑннипе каласассӑн. Вӗсемшӗн кӑштах йӑнӑшсассӑн та вӗт-ха, вӗсем ҫаплах илемлӗ. Вот илемлӗхӗ ҫавӑнта. Чи лайӑххисене юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Лучшие на селе» республика форумӗнче дипломсем тата хаклӑ парнесем парса чыслӗҫ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.